Саяттың өлеңдері. Қабыл алыңыздар. Қошеметтеріңіз. Sezimim ay bek tauda. Özüne onau üçün üyimdegi ağamnın kiyimlerin kiyip bargam. Ol jaylı sağan bir at tışarmadım. Bar edi şalgız gana şıkırmanım. Sol ağamnın kiyimleri simay kalıp kıskarganım. Sen sezip kalama dep alandadım. Patçaday körünetin ağam mağan. Ol kısı ege kese kuanamın. Kiyimin kiyip alıp sağan baram. Biz nege kosulmadı ızakırı. Өкіндім, қайғы менен там жүз аттырып, ағамның кейіндері қысқарғанша, сен кеттің өзге жанға ұзатылып, құлатты тадыр сөйтіп бейт таудан, алғашқа махабатау сүйіп қалған. Өзіңе жетпейді екен өзге жандар, өзімнің кейімінді кейіп барған. Бар бақытты бағаламай, Мұңайамыз не осы? Мұңайғанша өз-өзіңді бақыттыға теңеші. Бақытсыз жан болмас бірақ, бақытсыз сәт болады. Жүрегіңде демің барда, бақытсызбын демеші. Әкең бақыт, анаң бақыт, мынау жалған фәни де, бауыр бақыт, жарың бақыт, одан туған сәби де, досың бақыт, туысың да. Бәрі бақыт түсінсең, сен бәріне бақыттысың. Бақыттысың әрине. Бақыт жайлы айтып жүрміз. Жырға қосып, ән қылып, бір бақытты күтіп жүрміз. Қос жанарды талдырып, ол бақытты аңсамағын. Іздемегін алыстан, себебі ол жаныңда жүр. Сезіне білмеңгілеп. Қорқынышты. Махаббаттың себебі өртігішті. Сағыныштың теңізі тербелгенде маза бермей жүрекке толқын ішкі. Ғашық болғым келмейді. Түсін мені. Қасіретте аз емес ішімдегі. Үңімдегі мұң қайғым болғанымша бақытым боп жүре бер түсімдегі. Ғашық болғым келмейді. Бауыр басқым. Сезім жайлы білмейтін қазір жаспын. Махаббат ол рактан да жаман ауру. Ол ауруға шалдықсам жазылмаспын. Ғашық болғым келмейді. Ұнатқым да, жылатқым да келмейді жұбатқым да. Сол себепті сезімнің жазуына нүктесін қай. Ғашығым, сұрақ қылма. Сүгірім отбасымды еймді. Едегілер түсінеді күйім. Көңілімді көтерді әрқашан, бейіктерді қадырымды сүйінді. Жақсы көрем отбасымды, жақсы көрем отбасым ол менің өмірім. Жетістікке жете қалсам сәл ғана, ен бірінші қуанатын мен үшін. Отбасым ол берген сыйы Құдайдың, олар үшін бар сынаққа шыдаймын. Дұға қылсам отанымнан кейінгі отбасымның амандығын сұраймын. Керек кезіңде керемет дейтін, керек болмасаң керек етпейтін. Кейбіреулерден шаршадым. Шықсаң биікке туысым дейтін, маған еңбегі төбесін бейтін жақындарымнан шаршадым. Арқамнан қағып жан досым дейтін, сатқындықтары бар кешірмейтін жалған достардан шаршадым. Қуанып қатты, өкініп кей күн.
Menin de mınau ötürüp geldim. Öz-özümden de şaşadım. Şaşadım. Әкелердің бөлек екен тұлғасы, анамыздың жанашыры, сырласы. Біздер үшін көп қиындық көрсе де, көздерінен білінбейді мұң жасы. Әкелердің бөлек екен намысы, үйден шықса, түздің болар тағысы. Сынаққа да сүрінбеуді үйретер, бұлтты күндей күркіреген дауысы. Әкелердің бөлек екен тілегі, тілегінен байқалады жүрегі. Жұдырықтай жүрегіне сыйып тұр, жау қайтарған бабалардың жүрегі. Әкелердің орны бөлек расында, оған жетпес ешбір байлық асылда. Бар кезінде бағалайып құрметтеп, мәңгі бақи жүре бермес қасында.